Omukolo gw'okusonda empiiya dh'okuzimba enhumba y'omwawule atwala obusumba bwe Bupadhengo e Kamuli gukulembeirwamu omukaire Right Honourable Rebecca Aitwala Kadaga wabula nga ono akiikiriirwa Minisita w'ebyobulambuzi bwa Kyabazinga bwa Busoga Owekitiibwa Ellen Namutamba. Eidhukira nga ekanisa eno ey'Omutuukirivu Andereya oba gyete Saint Andrew e Bupadhengo yatandikibwagho ire mwaka gwa 1904 wabula okuva kwolwo paka ni yebuli eno omuweereza w'ekifo kino tafunanga wasobola kuba nga tayambaire ni kaluba Abakulisitaayo n'okusalagho okubona nga tibasitukiramu amangu n'embiro ku nsonga eno era nga ghaligho n'abandi bebasiimye abajaire nga tibemerera n'omulimo gwa Katonda mu buweereza buno. Rev. Perpetua Kyobula Kyotalya okuva e Nawanyago n'abuulira ekigambo kya Musengwa. Einhuma bantu ti Bakurisitaayo. Bakurisitaayo bwa maina aye ti mu bikolwa. Mukama yebazibwe. Endhu eno ey'omwawule bano ye bali kuzimba yetaaga empiiya dha Uganda obwekaire 50 n'omusobyo era nga omukaire Rebecca Itwala Kadaga bano abagemeireku n'obukaire bubiri. Nkobye abakyala abenda inho akalulu katuuse bana. Maama akaaligho. Maama ali kwira mu 2026. Maama ali kwira ku bwaseeke. Maama ali kwira ku kifo kye eky'abakyala wano e Kamuli. Maama ayenda inho kanisa ey'Obukristaayo kubanga mwe yazaalibwa mwakairikiire. Ampaire obubaka bwa milioni ibiri. Bwe kiri nti ekifo kino kya Bupadhengo kirina ebyafaayo kamaala okuva mu 1904, Owekitiibwa Hellen Namutamba bano abasuubiza okuba nga tibakifuula ekifo eky'obulambuzi. Ekifo kino ekya Bupadhengo mbaire ndi kusaba ni akakiiko akaligho nti history ono gwetufunye we can package this place kyafuuka a tourism site tiidi oba mukitegeere ekifuula ekifo kino eky'ebyobulambuzi n'ebyafaayo byakyo ekitambuza abantu obaleeta n'omuntu okutyama nga wetutyaime wano omuntu n'ayogera ebyafaayo eby'ekifo kino. That is the selling product of any tourism site. Rev. Fred Nabeeta atwala Saint Andrew Church eno e Bupadhengo asiimye Omukaire Rebecca Yatwala Kadaga olw'eitofaali lyabagemereku mu busumba buno. Olwaleero lwe tu launchinze okugitandiika okuzimba enhumba ey'obaweereza empyaka. Ekifo kino gye tusuubira nti ye bwidheyo kiidha kukula. Kale nga tulina okuzimba enhumba ey'omulembe enaasobozesa ekifo kino okukula oba oli agho kyafuuka obwa Ssabadiikoni ye bwidha. N'okwebaza n'omubaka wa maama, Maama Rebecca Alitwala Kadaga, omubaka gwatumye Ow'ekitiibwa Hellen Namutamba. Maama tukikoze bulungi, abugaine entebe era yaakola omulimo ogutuleese ogw'okusonda esente edh'entandiikwa ey'okuzimba enhumba. Musulo Robert, Baba TV, Amakonde.